Tingchua yi lei, ’ngkuapeu peime dung pelane ze, henai Tingwang samning zung gai kera. Samrekum peruak 18, pedum 24. Mi kang changneibe helitewbe kau mi kangme ramme la lei. Kane mi kang hangkat â mi sikina suadu mi je ’nchut ka'ntewbe kau la lei. Proverbs chapter 18, verse 24. There are friends who destroy each other, but a real friend sticks closer than a brother. Machisam peruak 18, pedum 24. Kangge zangna â mi de tei'msia kera chat tew la, na bam tie lu la ma. Dade kangge zangna â siname suade lungsangki. Anui city ga lungkelame â ’ntingsut e mi kangngua de tei lu mai sia bam. Kedane ma, anui kangngua kesiame, wolf in a sheepskin, can go to that extent for money and pleasures, anui de tei'msia lu kera ne. Mi kangngua keyibe ruaga lungkelame â, kemtewme ge de lei. Anui lei de, kemtewme ge teilung lunghekap gu lei. Amen.